kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahita ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadag iti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan ni Susan, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming, tagtartarayan ti bus nga nagluganak, ngagpailokos. Magagaranak launayan manong, umuna-unay siyempre, kaya't kun nga makita, amaarakop, dagiti duwang anak ko. Nabayag nga tawen, manong nami, kaputa upat nga tawen, ti kontratak, ijek quiet. Wen manong, awan tinang ipakaamuak, iti isasangpet ko, tawan tinamnamaek ngamang sabat kanyak dito yung Manila. Ngamin manong, ididwa pa lang atawen ko sa Jack White, agas DH manong, na disgrasya nga natay ti asawak. Jack pulos na kaawid manong, tatalagang sandak apalubusan di kiti amok. Naganano sa ka, tanya nga ron. Imbes, kadi pagpletek, nga agawid amang kita ti maudi agundaway, ti bangkay di didensyo ng asawa. Sulangin tinayon ti patulod ko, tapno da osarenda manong nemi nga osarenda panakaimansayag aging ka panakaitabon ti bangkay di asawak. Nagsarili, nabartek ka nung amin idi manong ket nag-drive ti motorsiklo na idong parna aging ka nga saan nga nakalasan. Basta unang idi at iladingit dagiti anak mi manong, kastamat kanya. Iso nga ti panagawid ko awan masang petak nga asawa. 4 years, hindi panagan-anos ko manong nami nga daldalos iti CR kan agdengdengeg kada iti unget kada nasakit nga sao dagiti nagbaling nga amo. Ngayon mga apang tuloy ko ti upat nga tawen nga napanagtrabaho gawta para kada iti anak ko. Kinapudno na manong may santulaingin nga tawen, agraduarton ni RJ, iti college. Kahit nga sawen, may salangin nga tawen nga panagkastos, sa adan tumatan anak ko nga graduar. Irinto tata inuudi manunemi nga nilirio, kahit ag first year college to pa lang met, iti umay nga tawen. Ado pa lang arigat manong, ngayon sa nga balik ko nak. Tadaornong ko, pagpunak tulangin teknik pa nagnegosyo, sa anak to ngagsupsupli. Narigat ti may adayo kadagiti patpateg. Kasta tinagtutulagan mi kadagiti anak ko. Tano makapagraduar ton ni RJ manunay agtrabaho, isubli ng tumit kaniyak dagiti nagasgastok keng kuana, santo agasawa. Manunay mi, sino pa iti ganasken nga kailiw ko, dagiti kakabsat ko, dagiti naganak kaniyak, dadadapay laeng. Kan kaili ko nung nemi ti upat nga tawen, jak nakaraman ti arakop ti may nga lalaki, agek ti may nga lalaki. Ato idi manong nemi ti mayat chat ta friend kanyak, video call kanyak, taore ka no video call, babalim mi kanong makaraos iti iliw mi, datay sex over video call. Tsakayat ko na. Agawid aglayan di Pilipinas. Tanuad ng to krusonata kanyak. Ore ka tabaluak bet. Sa napintasak met manong. Hanggang baglastog manong nemi napintasak. Mayat ti supog ti pamagik, napudawak, manong nemi narumpi dagiti bibig ko, na ornos dagiti napudaw ng ngipin ko, nabanglot sang aw ko, nabangluak. At ulaki din dakras kanyak manong nemi apaman nga sumangpetan.
Manong nemi parbangon iti makadanon kami iti terminal ti bus ti lugar mi. Kada dumet lata, di kita tricycle, manong nemi nga mabalin nga maarkila. Ito ako matuna iti adu nga kargak manong. Apag iso ti may nga tricycle, tada karga, at dagyanan iti likod kanituktok. Parbangon manong nemi dumtengak dito balay, ni JR manong nemi tinangilukat tiri daw. Ang kastaon iti iliw na kanyak manong nemi, iti malasin nak ng siyak ti inana, inarakop na. Mama! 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 Anak, barukan nga talaga. Nagkagwapo ka. Kas kagwapom, dedi papang mo. Ni Lirio. Kaya mama, sumrek kayon. Ingkariin so na iti kwarto na. Iri ta makariing nga ilukat met ni Lirio manunemi, tirida o ti seled na namurmuran nga dagos idi malasin na. Mama! Mama! Noore kam la makasangit manong nemi. Manulang titawan na idi na ito yung ubing. Ita, balasang mutin. Babaron kan babalasan ng dagit anak ko manong nemi naragsakak ko mano makapagturpos da amin makapagturpos dag na duwa hala dadarin may sa katawan nagturpos ton tinauna sa duwan tumat pa yung katawan nagturpos tumat ni Lirio manong nemi kumusta kaya anak ko kasi lang ma awang pa inobyam, RJ, awang pa ma, siga, Lirio, awang pa inobyam, awang pa ma, adu-adu kita agar-aram kanyak, textmate ko, kada chatmate ko, ana, ada mabalin nga kapag nga ikape, dama, mabilay, mangidadak, tidanom, iti bangir nga balay manong name it, iso ti ayan, ti family house mi, so nakadkadwa dalulo kini luwalayo, ni ko ni Anika kini Bernie, ti anak da Auntie Sabel, ket da kayo nga sino katwa ito Duntutuwa kami. Ako matpakanamon mi mama. Mama, saan gan ko pamanaw ha? Saanin ako. Agnegosyo akton. Oretad da urnong kopunan. Naragnagsaka ko managawid no si Bibek pelang ti amayo. Balik, handa akong dito'y. Kinikarik ka na kaya anak ko. Saan kayong nga panawan? Da kayong tulatan tibang panaw kanyak no gasawa kayon. Dito'y balay manunimi ti may sa nakakit-kitaak. Tay di dua sakbay nga na tay di didensyo ni patakderin na ito balay. Manunimi ti nagtinulong kami. Kit ni, noan niya ti ipatpatulog da idi nga ladawan. Kit talagang iso. Manong nimi kas lakayat kunti ginana. O namang ituloy ti turog ko ta nakaturog ak iti bus. Ngamin iti plan na ko ti kape ni RJ na murmurayan ako. Ngamin nagsublin nagid anak ko ti siled da si bunakakbaten ti siled mi kareditensyo. Halakip ko lahat karot ti asawa. No adda iso na kumaita. Di madama kumaintan iti panakpak. Manong naimisag bahay nga nagadaak na panak iti bathroom na dalus na siya at panagdaldalus ket nagagat-digit anak ko. Inikat kon darawatak manong naimi ket silamo-lamo akon nga bimatog iti shower. Idagid narakop kami kini Lirio. Itay nagabay kami nga timakder. Agkatayag kami ti anak ko. Siguro, into na da makakita kada kami nga agababay. Baka kunahin danto nga. Kaskamlasan nga gina. Kaskamlagkapsat. Manong nimi ore man pa nagbali na ka tagabo. Ngem inkarigata kami nintiner tibagi. No nasken nga tsak agpuyat. Aramidek, nanaskin nga nayon nga makitak, nga namayat, ti pamagkik. Aramidek man. At dapat kita advice da, nga tumarek, tapos ni kasta, saan ka nung alisto nga panagbakit, o no, panaglusya.
Nga man yung artisar-serbi di gito yung pamagi, ti barukong ko kaslawang bay anak ko. Ti slima pamagi, ti patong ko nga nasabang, kaya ti legs ko manong nami, nga awang makitam, uri basit lang ipiglat na. Ken kang runan ti amin, ti kuweba nga nabayagan nga awan ti simrek. Nga doraduma manong nami kat magagetak, pukisak, tapos narikas na tapindas la tama tilangana. Asin nga ta ti kasukat ni Densyo ti piyak ko. Asin nga ta ti mga iti iliw ko. Asin nga ta. Inton mandwa, inton mamuandan nga adakon. Baka rin na binto ko may dakon pasyaret. Adumat manong nemi dito lugar mi tinagbalin nga callmate ko, textmate ko. Adumatan di kiti mangibagbaga manong name iti ayat da kaniyak. Ngibagbaga dang inton adda akon ket umay dakto pasyaret. Ngimawan ti nang ipakpakaamuak kada gitoy manong name nga adda akon. San ko ang pinasbasa ti boko manong name ket iti nakadigusak na pang-aranak. Napana ko iti silid ko manong name. Saan akon nga nagpampanti? Saan akon nga nagbara? Basta nagidaklat tan iti kama, sak nagules. Wala ta nakalakmat tiri daw. Kaya wala man pa sumrek di kita anak ko. Handak ko mata makita nga lamo-lamo at nakaules sak meten. Oh, mailiwak din siyo. Nusan ka kumapay nga natay. Oo, din siyo. Away nga minya pinanawan nak. Sa bagay syakti mo na lang panaw ken ka. Adda akong Densyo. Ngimsi ka mo ti awan. Adda ka mo ten nga ginina na. Oh, Densyo. Oh. Nagararang ka nagas-asugak parang nemi at napupuutan. Ngayon ay ayam ko di kitituwa nga mansanas ko. At dapat ti may sa manong name nga imak iti baba. Kudkudak manong name. Ubingak pa hinuman pa babaro kat babalasan ng digit anak ko. Ubing pa tirik na. Masapul ko. Oh, masapul ko. Asin nung atate mga iliw ko. No pay napuyata nak banong nemi ngem naruamak ngagriing iti usto nga oras. Sakti nang riing kada iti anak ko manong nemi tapno agrupa agsangana dan ta mapanda nagbasa. Nasapa ka nang nagluto ti pamigat manong nemi kalpasan na irita aglawagan nag-shortak ka nag-sleeveless ka nakabra insuot ko ti rasyos ko. Mama, papanam? Nag-jogging. Ha? Likawag na ti lugar tayo. Mamindwa ka likawan, mayaten. Sige ma. Ta, mangangkam tulatan ng makadigos kam kini kuya. Ken, adamot pala kwartami. Dumawat kam to ken gaano, awanin kwartami. Malawan na. Inak pagkadalagan. Inaklag jogging. Nagpaamyan na manong nemi, yagjag-jogging, di adda makakita kanya. Ay, Susan, si Kadi ato yung sungan. Wananti, adakan. Wananti, kano ba? Te parbangon. Oh, bukas-kas na sabag. Nananayon ito tawon mo. Inalapsat ka madlata. Ikas lagalag, kapsat ka ni Lirio nga, burutek mo. Wananti, ikas na sang ka nga nagtagabo ah. Mas lalapindas ti nagkapom nga trabaho. Anda iti panang maintain iti bagian ti. Sige anti lumabasak pa eh. Agjagi nga. Alawain, gananat ka. Baka nung makakasalak ko ka na iti aso nita. Ang atamay at mabaingat naman di iti aso umang kagat ti legs ko. Di adda masabat ko manong naming agjagjaging met. Naka-short, naka-sando, naka-stonayin manong naming tilingad na. Nakamatmatyo ti pamagina manong nemi. Kasla,
mabigbig ko. Ay, shoot mo na nakakita kanyak. Susan, adaan. Adaan ko ng kel. Manong Nemi nagsardeng ako. Nabit lang. Inala natin may isa nga imak, manong sa naginuyot. Alangkel! Nakalapsat ka. Ay, Angkel, ori si ka, guwapo ka. Ni Andy Angel. Kaya na di malaya. Bakit ni Antimon? Saanin nga mabalin? Kim Breton. No, lo ni Angel. Numasolek aglua. Angem mana. Siguro Angel, gabat saanin nga mabalin ni Auntie. Adot chicks mo ala. Data nga kinagwapo. Kasi ka nga ha? Awang mo tinasangpitan ng asawam, tanatay mo. Sinungarot ita, timangap itili mo. Ni Angkel. Sabi ko, masangkot masabol, Angkel, ha? Anong saan? Lola ni Angkel. Sabi ko, sa parang kita pa kanya, Angkel. Nagunin ka lang, masapol mo. Agang ango man ni Angkel. Sige, Angkel. Sige, ituloy ko tag-jogging. Ibagking ka, tas to na ilangit mo. Pintuloy ko manong Nemi, iti nag-jogging, yung pasarit alyawag, saktikit kita na tiloko nga Angkel. Isusurat ipadagkita na kanya. Medyo adak mi dati kini-kini. Hala, agpat-patangkang ka siguro itan Angkel. Nimsaan nga naikat manong Nemi di ang baga na kaniyak. Ano ka sa pulak kano ti mga iti iliw ko. Ago ni kanulaing kaniyak. Manong Nemi sangkam nga kabagyan kastamet iti asawa na ngemti nakaugalian ngamin dito lugar mi. Ure no sa mga Angkel. Ang balilatang Angkel uno anti. Idi pa lang manong Nemi nga agdinamag na playboy ni Uncle Nelson. Tumutok. No, da kursunada naman nung. Kaya nagkursunada man ti babae. Tutupan na. Tutupan na kataman. Nalaing nga ta ni Angkel. Isu nga ta, tinagasat nga mga iti iliw ko. Iti upat katawin nga pulos tinang sagid kanya. Sa bagay, macho, gwapo ni Angkel, manong. Kaslawang pa'y tawin na nga. Kasla sampay nga senior citizen. Kasla inaulang lang basit kanyak ti dua, unhuli mga tawin. Hindi makadahanon ako dito'y balay, manong Nemi saan lata nga maikat. Itimugin ko tilangan ni Angkel. Nangaro na lang aro din, hindi mapana ko ni Tibanyo, manong. Target ko ti kastoy. Kapaman nga makajaging nga. O na mapunasak, tilingit ko, kaimasan na tagdigos. Idinikat ko ti arawatak, manong Nemi, kat pinisutsitan na ko ti shower. Wow. Nagmayat. Oh, Angkel. Tulokod dahil ng Angkel. Ti panangalan na itay ti imak. Sanak ginuyot kat napaara ko pa kang kuwana. Nariknak ti bara ti bagina. Ti pudot na sumsungaw ti bagina. Angkel. Saan matan nga densyo ti bagak? No di kat Angkel. Sapay kumantasang kaagang angaw Angkel. Ngano ka sa pulak ti mga iti iliw ko kat aguniak laing keng ka Angkel. Oh, Angkel. Namatyo ni Angkel. Sanot laing na nga tayo ti romansya. Kandakkel nga tayo suna. Nakikukwa na. Senior citizen ni suna. Tumakder nga tapay. Teko nada nga. No kanota, kang kanayon mong usaren. Ure manutut tawin mo. Talaga nga. Natademlat ta. Manong Nemi di agsabunak. Aw-awagak ngayas asog kulat tati Angkel. Angkel. Sikala kumante agbalin nga sabon Angkel. Tapno sikat may gudgudugot iti barukong ko.
May gudgud-hugod iti nagbaitan. Iti bayat di girisalag ko. May gudugod iti lupok. Oh, Angkel. Angkel, Angkel. Angkel, Angkel. Hindi makadigo sa ako, nagsukatak, hasta nakairwamak manong nagkaslible sa klata nga naka-short, namigatak sa akon na pasyaren iti yan, nagitagat na kanya kakabsat ko, inted ko matan iti sarabo, nagiti ubabing, kasta matan nagitay sa nga nagbasa, napan nagbasa, kakabsat ko, ipag kayong ko, kasta ulit tinagsak mi manong nemi, tinayabak amin ida. Nga kita talaga nga nadimteng ka, nadakan, Susan. Una nag, agit saan kanto nagsuble, saanin? Tapno dakto nito naggraduar ni RJ. Kada dakto nito naggraduar tumat ni Lirio. Anak at trabaho no kas pagarigan eh. Sumapulak to ni ati trabaho. Kabayatan nga isagsaganak ti negosyo. Anam ti kahit mga negosyo. Sakbay nga nagpanak nag-DH. Nagganak iti pagaramidan kan paglakwan iti empanada. Barbecue kan daduma pa eh. Di kita isaw-isaw hanggang ay kahit mo ti mangipastek ti kwa. Pag isaw-isawam, tinuno. No, nasken nga mangipastek iti karinderya. Sa ada agtuno-tuno ti malem, di mayat. Ay mayat at awang karinderya ito lugar tayo. Ada yun, ti karinderya, itabala pala kapagibang barangay. Dumating iti nagpatpatas ti karinderya ito, agam samdamat kagpaot. Awang pa'y 2 bulan, 3 bulan, awanin, nagserad. Tapos nagsarada. Jakman na mo. Aman, ato din ang isayang ka dito yung nagkakarinderya ng hindi dapat tagpaot. Dalakin barbaran siya ito tagpaot na. Ay, tumulo ka, tumat anak ko, taon trabaho, ko rin itatag mo. Unta, nang, tang. Na sinuntot ti makasama nga tumulong kanya. Di mayat, tapno rin kasi kita, adan to karinderya, kan pagtunutunuan nito ay, awan ti agpaot, siya ako na tagpaot. Iti dumteng di kita anak ko iti alda rabi ay malem ko nakumamanong nemi, siyempre so dan nagasikaso, nagluto, tingga, nangan kamin, manong nemi, nagrinapasod naman di kita lesundan, sa dan na simbra kiti silenda, napanak ba't manang nagdigos manong, ket iti pa nagdigdigos ko, kaskas di ba't manong oh, Angkel. Nagkadigos na ko, Angkel. Angkel. Hindi makadigos sa akon, manong. Kas iti dati, saan ko nga susuot pa, iti bikini, kanti bra. Nagidaklat na, manong nemi, sak inalag yung ules, nagulasak lata na. Hindi alak, ti cellphone ko, apag isong agring. Sino ba ta? Saan nga nakapunbok ka? Hello? Susan? Sino ito? Na uncle mo? Uncle Nelson? Yeah. Kasunod pa nakaalam din number ko, Uncle. Pati na kita anak ko. Di dapay mo. Posible ya. Nagtungutawag na kit messenger. Kita cellphone number ko na ito. Tinawagan. Kasunod pa nakaalam. Kaano ka nagsukat? Ano? Nagsukat ka din. Hindi mapanggad sa jay quiet. Data palat number mo, di ba? Pagkatawa ka. Kanasahan nga naskan pa yung mamuan mo sa nawan na alak. Number mo. Kinita ka na ti cellphone ko. In-search ko ti Susan. Da nakita, dial ko si kamag kaya. Ada kang kati number ko. Hapi nga, italang ang tawagan na. Gaputa, italang ang tumteng ka. Nanambra, Mangkel. Tawagan ka, nagsasarita tayo. Ni auntie, nakaturog yan. Kasi ka, di ka makaturog. Pampananutan ka. Di ba nagkita tayo sapa?
Sang kami sinatimatang ko. Ni Uncle, di mo ko na yung ano kasta, no anya tiga pampanunutek at kastamit kang ka? Tapay, siyak matararapapem. Itang di gusak, itang bigat, inararapap ka. Kaniora itang di gusak manin. Saan ka nga nakapantiala? Apem mo, saan ka nga nakabrala? Apem mo, nakakulis ka lang, di ba? Apem mo, Uncle. Hala, apem mo, Uncle. Di pa mo di kita anak ko nga kastut langak. Luko, di mo malagip. Idanta ka pala dito eh. Ha? Pasaritawagan ka. Magtal, malagip mo pa, jak malagipin. Umayak dita. Uncle, umayak dita. Uncle, baka makarinig kita anak ko. Sika nga rito man dito eh. Kasano? Wano, malagip mo? Tidakil nga kayo? Iti amyanan ti sityo? Apay, napinda sa dyan lugar. Anandalus, mangitugot ak, ti pag-apta. Ala, Uncle, andyan dito ni bagbagam. Di mo kaya't? Apay na si ka, Uncle. Gawata siya tinakasagan ang mga kapitili mo. Mailiwak man. Kailiw na. Di ba ipatam ka din tinaglabas ta? Uncle. Di ka di mailiw ka na gitirot ti harakop ko keng ka. Awan, Daddy. Malagi mo pala, Daddy? Kuwan. Awan pa'y asawa mi di. Loko ka. Sika tinang virgin kanya. Isu da kasawa kan kinintensyo, saan ako na virgin ko na. Kuwan. Uncle, talaga? Kaano, Daddy, aya? Minatay, Daddy. Diba? Kuwan. Nag-aayam tayo, dakamay. Tilukom. Daddy Diyos kan tinimplam. Nag-ayam gin na. Naimas mo. Binartek na. Gabota si Kati Kursunada. So nga si Kati pinagkan ko. Halangkel, kasla sanggol nga malagip, Daddy. Yung sanggol malipatan, Susan. Sige, agdanon ta sa jay. Danon ta, no kayat ko. Urayan ka. Tsaka kayat, Uncle. Di mapanggalat ta. Bahala ka no at mauray mo. Kinunak manong nami ket inyup kon. Kinansal kon titawag. Pampananutek. Baka numapan nga paiso ni Uncle. Ket no saan nga mauray. Amangan no may ditoy. Amangan no makaring na kita anak ko. Amangan no makadlaw da dita. Ayan da tatang ganinanang. Baka da makakita kang kuana nga sumrek iti. Noulo katak kat sumrek baka da makakita kang kuana. Saan nga mabalin? So, hinakon. Hanat tugot ko nga ta. Mga anak mo na tolya. Mamaling nga na dumaping nga kasapulan. Saan ako nga agbadbado? Ibalabal ko latan ti tolya ti bagik. Kat mapanakon, alak ti tulbek. Tapno danto pang tulbek, kumat lang tiri daw no gawidak. Saan nga mabaling nga sanga nakatulbek no pumanawak. Uncle, umaya ko, Uncle. Umaya ko, Uncle. Nagpaamya na nak manong nemi. Barang kunak na awam ti siririing at datirwar. Yung nakaulima kang taglawlaw. Nakapatayan ti silaw iti unang di kiti balbalay man. Iti asadag akon iti pagsinarakan mi kini Uncle. Awam ti makita. Loko dahil ti Uncle ah. Baka sumat sang umay.
Baka pinatin na nga sa anak mo, May. Susan, andakan? Handa ako ng kel. Handa kang magkayam dita. Nakaredy ako. Nakaap-apan eh. Handa pa impungan. Angkel, baka na makakita ka na dito eh. Ohan, sino ko man? Malaksid ano, adamat umay dito eh. Nag-date da. Dito at ano ka kadwata nga. At ano ka sa bari pa nga Paris. Ikatay man tutuwalya. Angkel, kung naktupay nga mingket. Hanggang nakabra, hanggang nakapanti. Angkel, Angkel, mamlatamat yung mo na nga. Dagi di duhaman sanas kumanong nimiti mo na. Ngainig ka man na tibay sa tingiwat na, tibibig na, tingipan na, kinikinitin na tibay sa manong nimiti. Oh, Angkel. Angkel, nagmayat, Angkel. Angkel. Oh. Sinakroy na manong nemi sa anak impayad da, iti inyap-apan na. Medyo natangken manong nemi nga okay lang. Tao mati, masak na sakit. Nga adda, mapandagan ti bukot kan patong ko. Kat naman ti sandu na kan ti short na, graman ti brief na, manong nemi, kat numampay medyo na sipnget, ngam nalawag kamakitak manong nemi, iti nakauyong manong nemi nga, inala na ti may sa imak, sana yung pagkip, Angkel, kahit mo kasawan, Angkel, dahito idita ng virgin kanyak, di mo malagip, nang partay ka kini, Angkel, kakaasi ka ini. Kaslasang ka nga nagkanas ini damdamo. Nga midipido ata ket ala ka nga ala. Kadita, Angkel, malagip kon, wain Angkel, malagip kon. Angkel, kayat kon nga isarik mo. Itingiwat mo? Iti baba, Angkel. Iti pa lang aking gatong iwat mo. Ha? Sige, Susan. Angkel. Manong naming kabayatan, manong naming aslak lamang mangan, iti ice candy nga daw. Super tikatakil na size ng ice candy. Marignak, tinabara nga takulap na nga mga ayam kadagiti mansanas iti barukong kumanong. Sa timaysa, addan iti baba, kat inkalawak, tinagbaitan, di kiti legs ko, kat simreken, tidakulap na. Adda pa yung tiramay naman, nemi, iti kuweba. Angkel, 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 lalapadasam nga sukitin dito, takagatag da ito eh. Isugit ko nga talaga. Angkel, may sapay lang deta. Dayo nagtibay sa doa. Angkel, sa italok. Angkel. Testinget, tapno sang kamarigatan. Talo nga ramay, upat nga ramay, kabatugan. Datagal-galgalan. Nagdagil gawin nga may sa Angkel. Manong nemi. Mapanakit di ikiwar-kiwar di doha talo nga ramen na iti babae iti nagtikuhe bakit na nagmayat Angkel ramay pa'y laing ngem Angkel mapanahon Angkel inyad adda na manong naming pinagdakiwas di iti ramay na itunay inyat at dagmet manong nemi nga kininit, kinagat-kagat manong nemi, tidakil nga armas na. Diyak man mo no masaktan mo no maganasan. Agasmet iti barikrik nagaganas manong nemi. Ramay pa'y laing manong nagmayat. Angkel, Angkel.
Adda pa'y laing kanyak. Ti armas na. Idi tayo ni katnan manong nemi di kiti rabay na. Implasnar na manong di bagina kat amuklatan no anyat aramidan na. Hala, kanan namatan manong. Oh, oh, Uncle. Mangmangan kami nga dua, manong nemi. No itay ket ramay, ngamitan ket dila, manong nemi di sersrek na, ngikot-kutikot, pagkutsikutsin iti unig ti kuweba. Oh, Uncle. Himbag lagi din, Uncle, tadimtay nga kon. Himbag lagi din, Uncle, tanakita kay tay kagsapa. Himbag lagi din, Uncle, tanakasagana nga mga iti ilip ko. Uncle, mapanak mo na, Uncle. Uncle. Manong nemi ibilang ko nga swerte ak. Nga di pinagawid ko kat salsalud-sudak idi no asinot mga iti iliw ko. Tawam met ti asawak nga sang petak kapatadatay nga rod iti aksidente. Nigayam Uncle manong nemi tinay kari. Iso idi tinangdamo kaniyak. Kan ita, iso kadi iti maud-udi. Ngim kasano manong nemi kat si bibiyag met pailayang ni auntie. Inserding min tinangan manong nemi nagbatugan ti bagimi. Naramanak da kiti bibig na manong nemi iti pa naglips to lips mi anak apapaot. Iti pa nangibabana ti bibig na iti tenged ko iti barokong ko. Oh, mangmangan met itan iti si mansanas manong. Oh, Uncle. Uncle, namin doha ako ng Uncle. Manot kayat mo. Ore maminado, Uncle. Basta lagi di kaya, Uncle. Kaya ka. Napigsak pa'y laing. Kas lagtutubo ti pigsak. Ken paot ko. Uncle, agtumtumar ka. Anang agtumtumar. Ngim ka puta. Oh, Susan. Naghimas ka. Oh, Uncle. Naglaying ka. Oh, Susan. Oh, Uncle. Manong nemi. Implastarnan ket ditoyan manong nga talagang insereknan ti permi nga super kadagkel ng armas na. Aray, Uncle. Uncle. Nagarayak mat manen. Gagangin na ita. Kapag nabayagan. Yung sa nga balik. Mayat-yat tunday ita. Nagroon na siyak ti kagkadayon nga mga iti ilip mo. Uncle, asay dagak manin, Uncle. Uncle, paspas mo, Uncle. Mapanang manin, Uncle. Oh, Uncle. Oh, mapanang manin. Oh, punaganas, Uncle. Ang nga iti may maminpat nga beses manong name panakitayok ko isun iti panagsabat min kini Uncle. Nakapapawot manong nemi ti panagkinayat ket mi. Kasla na urnungan met isuna ta nakaadu manong nemi dakiti nga bara nga likido nga in dayas na iti unek ti kuweba. Nga dayta nga bara manong nemi kadi iso ti adada ng paganas kaniak. Nga jak may ladawan no kasano nga imnas keng ganas ti amin. Nga numabalin na kumama manong nemi ket saan ko mga sumardeng nakapapaot, Uncle. Kaslawan sa day nalat at ipanagkuhak. Nagganas ko, Uncle. Oh. Bahit pa nag-asawa mi kanidensyo, Uncle. Ita lang naramanak ti kastoy. Oh. Napagustuhan ka talaga, Uncle. Manong nemi awan ti sinayang mi nga oras kada di nga rabi. Imbag lagi din manong nemi ti awan ti nakadisturbo kada kami. Mayat dito nga lugar, Uncle. Uncle? Manumatan ti nyeg mo dito eh. Hampir nga salutso din. Kabisadong na ito nga lugar. Sino ka nakwa naman? Karo ba talang ala? Aw, ba't ikabagyam dito ya?
Sinumot ka dakwad, Uncle. Di mo lang napadasan ni at naganan. Ayan, ni Flora. Ala, Uncle, napadasan la. Sakbay nagpahaway na. Kung nakto, panaloko ka talaga. Apay mo, ambok mo dahil alis tulay nga. Masulisog dahil niya eh. Talaga mahilig ka kada kita naka-short kada ka naka-sleeveless niya. Ano nga minti, rason no apeng nag-short kayo kada sleeveless kayo. Di ba? Sulisogin niyo ti lalaki. Huna. Amin nakastat pa nag-ararawat na dito eh. Naramanan dan Uncle. Hala. Hawan putot mo ti ruwarangket. At dadaamin tunag. Diyan ka mo, no? Darin mo rita. Ang kila talaga. Di kahit ko sa wen, putot mo ti sa baling babae. Kahit mo pututan ka. Mambaling ka di pa nga ta. Saan ka mo't pa nagpalaykit, di ba? Hampay. Saan ka pa nga nagminupos? Mabayag pa yan, Uncle. Pututan ka. Sino itong arti bagak nga amana? Naman, nagsikuka. Di ba ka mga siyak? Di ka di very proud na may bagang siyak ti ama ti anak mo? Nulalaki kat playboy tumanin. Alamanin, Uncle. Sige, alamanin. Oh, Uncle. Uncle. Uncle, agbiyaman nagtadimteng ka nga nang idik pa nakaili ko. Agyaman nagmetadakan susan. Uy, Uncle. Anda ako, Uncle. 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 Paspasan mo pa lang man, Uncle. Uncle. Manong nemi awanan ti problema agsipod tad da mga iti iliw ko. Ni Uncle. May salang text. May salang tawag. Manong nemi. Ti lang yam amak midi manong nemi no adda makatuktal kada kami. Ket no adda makatuktal kada kami adda pagpiestaan di kiti marites ti lugar mi manong. Ti pagpintasan na naanad kami manong nemi. Ngem kunada no awan ti palimed nga din tulom tao kasano adto mangsisiim kada kami. Inidyan mit kidi manong nemi nga tiyap sirok takela poon ti kayo ti amyananen ti sityo mi. Saan kami nganap na parin sa jay. Ta idi irugik manong nemi ti negosyok. Manong. Iti sentro ti pagkitkitaan mi. Naman pa nagritiron manong nemi ni Uncle iti trabaho na. Ngem kaskas dingin tuloy na ti nagtrabaho. Gabota adalat tamat mayat iti serbisyo na. Retirement ten nga mangisurusuro ni auntie nga asawa naman. Pasig nga naasawaanen de kiti anak da nga dan nojak mariro sa nga 12 nga apo ko dangkel. Nagtultuloy tinalimat nga relasyon mi kini Uncle aking ka nga naggraduaren ni RJ. Siyempre may sa ni Uncle manong nemi nga imatendar iti party iso pa iti nagregalo. Manong nemi kit kunanag ni RJ, nagproblema to pagsarikan na nga trabaho, nakasaganan to ka nga tumulong kang kuana. Kaya man naglolo. Sabi nga lolo. Uncle ko na ni mama kada kayo, di lulo ko na. Loko ka. Uncle ko na malatamat ang kanya ka. Uncle ko na ni mama kang ka. Uncle ko na anak na. Di lulo. Diya kaya timawagan ti lolo. Sa bagay. Dati nga kinagwapong ay, Uncle. So nga, Uncle, latan. Thank you ti regalo, Uncle, ah. Di makadakas manong nemi madlaw kong medyo sirig-sirigan na nirliryo. Uy, hindi mo kunain nga kurso na dami anak ko. Saan mo tin Uncle. Di mo ka di padpada kasi tinaramid mo kanya idiak. Haan. Sa anak pa nga nawuyong ket. Bagbagam ti anak mo. Delikado ti kastang pintas na. Amangan no,
kukurson da na kita kaya sumatibagbaga ang angkel. Yung nanadmet. Sa maysa, sambat ng estemera, hamat ng ingrata, sutibagbaga king kuhana, nga saan nga agbaling nga bastos ka rin lalaki. Tapos nilikas na kita, awan ti dakas nga pangdaking kuhana, kunak. Dua pa yung ano, may santo man nga alda, tabon pa'y, santo graduan. Angel, tulungan na, nga niya. Nga mamagbagano ka ragidan na ko. Sikat ka sukat. Dedi amada. Baka makadlaw da. Dahil bagakadakwada ng kelo. Ano yan? Kato po na makadlaw da. So yung baga ako na. Sapo. Baka danugan nak ni RJ. Hapi nga danugan na ka. Parparag sa akin nak ni inana. Aging kakaragitoy manong nemi nga dan pagtrabahuan nga padpada iti anak ko naman payapampay ti asawa da ket da kami pailaing kini angkel. Amumeten manong nemi digdi sumagmano ore digdi naganak kanyak gadamuda. Ngem mawatan da nga tamet. Dahil lang ibagbaga datatang nga gananadak lang. Tama nga no, mga ramit isa nga na siya at asawa ni Angkel. Yung nagbalimot nga na siya at asawa ni Angkel, nga ni Auntie Manunim. Dahil bagbagana na ko ha? Babaamlat ta, mauman to. Ano ako mabaling ko, kahit saan kumat nga maited, ti babae nga karelasyon na. Laki tagbaling nga rum sa problema, bahala. Kung kuna na matlat ta. Mas lepang pangig na kaniya. Umis-isa magmata. Ngem tulaan mo, manong nemi, no anyan to't pagbalinan nga resulta, ti ilisyo ta fermi, kini Angkel. Ngem kunak, nga dari kiti kundaway, aman nakaawat ti Diyos, mawatan na ti sitwasyon, dagiti anak na, uno parsuan. Manong nemi, dito nga rod, ti pagkasalitak, kanagyaman iti anos mo nga nang ibasa, kaya no adaman mang babalaw kanyak, manggura kanyak, awan maramid ko. Ngam da ito tipod no. Ada kina Angkel, tiragsak ko. Adamat kanyak tiragsak na, nasaan nga may tad asawa na. Manakaawat met, dagiti anak ko, kita awan matin pagkunanda kanyak, gabutan na ipaayag, idati na rin niya masakbayan da, no pa'y naulila da, iti ama. Tuwing nga ro, dagyaman nga pagkaya mo, Susan. Ada